Program pangchengpo pusi arloso aphan kepang-iloklo jo. Langmepik an jo. Apindeng palangme-o an, lapen chelonpik an jo apindeng ta jo langtha, nanglitum langtha, langtha jo, palangme-o an. Lasi nanglitum labangso channel along nanglitum ketheklong pen ajok alangliphan nanglitum like, comment, subscribe kipi la neli channel along nanglitum tengne iri. Lapen alanglitum Rupjili lapen John Phangcho, alanglitum akai chethe non kabocheji aphan pangchengpo pini pen nanglitum labangso video ketheklong pen alanglitum aphan Jisu Khristo ahirjume nanglitum hangpitha, lapen Arnam ardom pitha. Lasi non alanglitum labangso kese kedang tangdetlo te alanglitum kedampo pusi alanglitum cheseklo, lasi neli la kepang-e kese kedang abang aphan neli arjupo, nanglitum nanglangdun-ik tha. Kese kedang kepang-e ketanglo ma ante? Ketanglo jo, la non lahai sandal ha pachethonpo, hala buke hai pa-otlong velo. Oh, anke non abang ke? La, non abang ke? Tanglo non ko la kanghong le he pasangpo. Oh, church hem ponpo. Church hem ponpo. Oh. Non ke vangbomlo. Arnam aning dok nai akam lailo. Lasi non itum lun nijir dun sinang, bangso lun, Arnam kethe Jehovah bangso alun pen itum ne, nang ketu be. Lagi ato? Ing samri non, lun le lun nang. Arnam pachor pemelo. Arnam eke Pini lasonsi along along pen ke isi asiksak do. Bonta pini itum theklonglo dak Thangsohen lapen Ingtihem Tonmi angbong thangnat ikham ke itum theklongle. Thangsohen me tame pini arjulo, thangta kham ke ave. Ingtihem me tame thangta kham ke ave. Uli la kham ave. Laso lo kham ke lalo fully electronic lang pa kita. Lake thangnat, hok tame thangnat ta si avelo. Pini dak mondoli pen dak kok jira lo pen kham kilo. Donni angbong Ingtihem Thangsohen donni angbong tame thangnat kham ke ave kim pensi itum la ni ding angbong tame don mesen kham jira lo. Di pini labangso marriage angbong ke, holy matrimony angbong ke, laso anumber along lo. Siksak nai ke. La concept of marriage labangso anumber alongsi min ke itum nang. Tapi labangso anumber si par anuk de, nong nong ke par lo. Di, atau ke par lo, la nong la anumber open ko ang lake nong ke. Batu le hele atau ke me lake, la un lake nong ini, la kakam patang ke pon ke. Di, lalu, lapusi labangso anumber alongsi min ke itum charge nangkok, labangso anumber alongsi itum charge nangkok. Labangso anumber alongsi itum part anlo pute, hile le akon dia tame neli laso akam an di kata nangkok. Di, athe, karju ahut, betul ya, kong khatam ke di, lalu. Lapusi churu parpiklo, lalu mane mondoli pen kadokave rong do-an pen tame, ne khamkhe kave le to pon ke isi ke, kangthirdet marriage prebondhon unlo, lapusi, dak lo, holy matrimony, mean, ingkir khamkhe thangta ave, lapusi churu parpiklo, lapusi non nanglitum mai ching, lapusi service chingpon nang. Neli arjulo, alangli aphan kedeng hanglo, ne hanglo pudangte, alangli isi kechak pudangji, apotsi neli laphan arjulang, si John also thurtha. John, nangning kedo nesopik aphan nang kedengji ninghang pulo. Apotsi labangso ke nangkai isi alangphan kedeng aphan nang kesik lo ma? Lapen nang sunet ahut tame, sunet ahut tame, avle ahut tame, nang aphan kedeng aphan nang hang lo ma? Lapen nang athok kavle ahut tame nang aphan thelna pon peme po ma? Gotuli thurtha. Nanglong kedo John Phangcho, alangli kai achethe along nangdoi aphan ninghang nang chesik tang tanglo. Apotsi dokok ahut tame, avle ahut tame, dorde ahut tame, maksi ahut tame nang John aphan nangkai isi angbong rorapsi Arnam amen pen, kai men ni pen, avle men rorap ma? Gotuli aphan, ne piso pusi kehok lo, apotsi keplang tame, kepu tame, keso tame, nira tame, kekai isi, ketitik an, Arnam amen pen, pini holy matrimony angbong pen, holy matrimony, ne kai isi, langphan, ne dimsi, ne Gotuli Engtipi, John Phangcho aphan, ne kai isi, langphan, sudet tame, sudet tame, tangkap tame, avle tame, ne kai isi, langphan, pini Arnam kungkre pen miri apot, ne kai isi, ne chinghonsi, ne Hemphu latum aphan nang kai isi angbong nang, alangtum along la kadokave charating pen Hemphu alangtum kai along. Nangtum along le do ma, do ma. Atum along isi asin do, banyan bong pi ninghang do, lake Arnam. Labangso Arnam ke lake isi dak langdam pute lake kedak ave. Labangso Arnam ke lake isi ke jo bong longdir. Lapusi labangso bong longdir asonthotsi atum akai sitame chinghon ketak kedet nangji. Labang si labangso asin an chipilo. Labangso Arnam nang aphan neli pipo an pethong nang. Ila latum kachinghon kaike tame kedak det asonsi. Tame. Penang adim ke kedak depet, kedak peti. Ibu mo, atum ke laso kanghon along kote pot di. Kote pina tame. Non labangso Arnam. Apotsi ako pu, ako adai si ako ring do, ada anam do, ada songkok si, Tibet o, dak ke, dak Western, no dak sina ave, ko si no dak si, ko si party ala, ako, ko bukan apa ko ko. Ne, don aphan, athon, athon, ding athon sisi, kanghon, ne, kajela. Supo, supo, ne la, Non ke latum similar dang-etlo, rikiti sotso-etlo, lasi non abangke itum jonda aning didit tahai, kali ma kelang, akleng ma kelang tahai. Dei, pusi anghang chine pusi dei, lasi non ke neli rat anu paklangpo, lasi jonda aning arongpo, dei, pusi bo, amhai tu ma bo, oi, sapi eng tahai, dei, aning arong tahai. Ahok ma? Dia ni ka, ada declare pi ka nge pinang solo, atau nge pi nge John lapen Rukli pinang solo, la declare lo. Lasi non ke itum arni ham pinangji. Dei, arat atum akai si arni ham pinangji, pusi non, so ke pu tak tong ko. Pini John ta kelang ko, ko piro. Kali tu dia, dia ko di ta kelang, dia strong lo. Lasi Rukli binong lo dei. Lamir. Hala, pinso iki tu bang hala. Pi, pi, pi. Pi, pi pakeng ha. Nang dak ini pintu potong rupo. La chingki ong ya ki bang he. Come here, come here, itum Arnam, mulu kati ho. Pini apor laso tidak, komang tui, ese ko dorong telong, nuhon orpi, John Phangcho lapen Rukli Ingtipi, itum banghini angbong, nang men kajok, kadokave, ini, lo entang. Lapen pini nang men kajok, itum banghini angbong paitanglo, kota itum akai, siang bong, nang kadong kir, itum ra, atum akai along, aso asu, iman jepar. Pen sedang, itum ongdung, itum me, iman jepar. Nang Abraham, Isaac, Jacob, Arnam agon, nang kemek dover abang hem Jisu. Apotsi pini la John lapen la Rukli aphan tame nang hirjume, nang sangti buli, ongdung aso hirjume, nang ongdung nangpitha. Aso aphan aso aso kai tame mesen pen dor thije, mondoli along tame mesen pen dor thije aphan. Nang karjong kangthir pen pini la pini pen, atum lake tu hem plang kanglo. Kota atum aphan nang karjong kangthir la kadokave kedoverji aphan ke nangphan khodai lapu. Titi pen abang tu banghini aphan nangpo sopo karjong kangthir amen pen ardomlo. Amen. Praise. Banghini aphan pini abangke, pini abangke hem kimi lo, atum nangji puji puji kimi lo. Apotsi kengkam ke itum pidun nangji, koson koson dam nangji, koson si kem nangji, itum than nangji alam, alam pen. Apotsi lun ke lun dana, apotsi non ke Bible reading and prayer, prayer, bela si ta Christian Pastor Ren Tongpi, non alam kisik ding ke por pilo, ai bang si ba, ko. Hastro langde aphrang Hemphu aphan chorolang. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kangtonai Arnam sining thak kedo netum apo. Arnam nangkanghon lapen kajinso kaike apor sitame netum aphan o-isi. Hemphu la pini apor chinghon Donia Poriar atum alanglitum adam asar keklemji aphan kedamtang arni pen adin atarik kehot ateng pen pini apor an tuve lapen tudap an sitame Hemphu alanglitum kedam kevang lapen chingki chethan along an sitame Hemphu nangpahirjume si non apor nangkardom hem arum along an kadokave labangso kangri tangdon inut nangvan pen jok kadokave alangli kemesen asai kepedeng konglong nangli lam kethe thini than the aphrang nangharsro kethe neliphan kepacharliji lapen kepaporhi aphan si apor pitanglo po, laso porhi he langle aphrang ahirjume kerap kangjinso kelong lapen si nanglitum aphan lar pen kejok der bang Jisu amen aphan si arong pen hodai lo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Seta kethan lo long si neli dami ho kethan lo 23, angdengso hini. Api apo atum aron re pen chepangri atum mate lason asomar atum ovekep anta Hemphu arat langlongle. Aso ko hekta anam he me bang te nong same pidona. Pro parpiklo Pastor, nangli along aber porhi porhi rap nangpo. Athe pini dak banghini inut ingjir pen inut korte banghini aphan pini Arnam amen pen parpiklo nangpo. Labangso along akai si tang bang bane pasier, kongsu pasier te, di, apa pasier ke pulo, purok plan, ngoi chingki, chintok pan, kongsu pasier di. La adi mani aphan ke tum Arnam tum bede tum ke pleng un-e. Apotsi Arnam plengji aphan ke tum Arnam aphan di. Lapen marriage, pinangso pu, pinang atum ke pinangso pute, atum ke siar atum pute, atum ke program su. Bonta Bible lo along langdam pulote, Bible along te, pinangso ke ardi isivet. Pinangso ke ardi isivet. Di. Itum kopine chulin, fruit he sang han li name, hina indai bi, ke itum keja ponpe. Alin choklin nangji. Alin choklin, choklin le pute itum nihang he. Di. Lapusi pinangso pini John lapen Rupili latum ke ardi isi lo. Ani bang ke prem thai. Itum prem di. Pute pini pen ke Arnam amen pen ke. Upen neli arjulo atum aphan nai khat lo. Arnam lo. Lo atum ke ti pen ke atum ke ok isi nat lo. Atum ke ardi isivet. Pini John pen Rupili atum isivet, aliver isivet, actually dam. Ti pen ke. Bo, atum ke ok isi nat. Bo si ok isi nat lo pulote. Adam pen Eve atum aphan tame pinso are, are ta ensi arso pinchong lo. Apotsi a-ok isivet lo. Ha, anu kaprek pen, kopine athengpi pen, kopine bostu pen, vasi thipsi pute, ok isi pu pu te, pute a-ok isi pu, pinso are ta, pinso a-ok ensi arso si lapusi te. Lapusi aliver isivet lo. Lake akardi akardang avelo. Lapen lapusi screw ahem tame. Akilok, akilok detlo. Recho supo ta supi ta. Ha keduk nai, ahem ari ari api ta. Uplang obang tame, alun tame, atok ta kilok. Ardi isivet lo. Thik lapusi pini la John lapen la Rupili tame latum hai mana ne pini hanglo. Klem rap pen nangji. John lang pulo neke hem pu ke. Neke apo ke, lang neke. Di, lang ke. Neli ke. Balik, apa ni? Lasi, kuli ke. Lasi dak pulo. Kachingpi hini ko hini ko pulo. Hemphu Arnam Adam aphan amek pejang helo. Hemphu Adam arat ta ensi inut arloso pinchong lo. Lasi inut amonit apei apo, osi apiso apinan lapen dorap pet pu lake isipet. Lapusi pini ke Rupili lapen John tame api po si osi. Banghini dorap ini ha. Pati lapusi dorap ini ha pulote latum ke isipet do nangji. Dak pu aning kangsam si nangtum aphan kokrap hetlo lapen bangso aning kangsam pensi atum ajok kardom nangtum along ning isi nangpaplanglo. Nanglitum aning isi kedoverji un-an pen bor-inon pusi Ephesus nangbi 4:3 pilong pulo. Kokrap hetlo. Pini John ari seklo. Ri seklo ba, kok kalo, tengke, di. Hikuli, kok kalo. Atum ke pini ke atum ke dang kam lo, ke atum ke dak lo. Atum ke isi pet plang tanglo. Lapusi atum keplang aphan ke atum ke aron peti kam kenang. Aron ya situ birit pini, aron ya situ aron bilang ni. Si bo ma pini bela atum ke kok tanglo. Pini bang ke John tame apo lo palang dudilo. Ri tame pini ke apo lo dudilo. Bo tame atum mani among thang dutanglo. Di mo are atum ari jot alo. Di, ti osi, di dak odunsi, armi hang hang dun. Lake kok tang, tang. Labangso kekok ke akai si chintok bang anta kuntura penanti. Non ke apun armi kade polsi tum yutung tum chiklong. Api kumar bang kholo. Halang kadunjui, halang kadunjui, halang kadunjui, kadunjui. Pipo. Armi halabangso kok het kali ya. Aron ri pen tum biar polsi. Aron ri pen tiarang polsi. Dah. Apotsi lapu biar kok lo. Lapusi pini pen latum ke isipet ladu nangpo. Anu kaprek aphan kanghon abang ke aron kroipet lo lapu kali. Kanghon, mana, kanghon apreng badu along ta kangtung apreng kedo longri. Kanghon he abang ke aron kroipet kali. Bo kanghon abang ke aron kroipet lo. Kanghon abang ke aron kroipet lo. Di, lapusi kanghon apreng badu along ta kedo longri. Jongsi jor bang kajui pote kanghon apreng kedo kokpo. Rudi me kajui pote kanghon apreng kedo kokpo. Kanghon apreng kedo longri pusi bai long. Lapusi latum akai si debe dorpet nangji ke kenangsot ke lahelo. Sini hek pen di dan apa coba apa. Ya, mana lagi? Sana. Lason John lapen Rupjuli atum aphan hangni ha. Lasi non ladak nangli along register si do. Labangso register along atum hakhi ponpo. Laso ahut si lun hang duk te apor entame. Apor ni dek tempo mohon aku. Mobile lun lang ibu na. Si non John dak langpo, dak sui po. Tenang, Rupjuli nangpo. To, sir, ako, di, tang ko yun. Ahut Phangchoheng pen, sir, angko, Phangchoheng pen. Phangchoheng. Lapen Pastor Dagwar. Certificate of Marriage, Assemblies of God of India, Assam. Register number RS number 28. This is the certificate that the marriage between Mr. John Phangcho and Miss Putli Ingtipi was solemnized at Rongangtui EC Church on 28/22/2023. According to the customary law of this state, the law of the Lord witness therefore. K. Phangcho, witness. Assistant Ren Tokbi, witness. Singh Ingti, witness, father. John, bridegroom, John Phangcho, bride, Degree Ingtipi, Mr. Reverend Ingti. Labangso alo neli nangpajirpo, asana madu thurtha. Pini labangso alo, atum aphan pajirpo, atum akai, atum pipimil nang, lake atum a-survey ko, tender, pini kakrangji tu, ko, la, tu, ta, pini labangso, pini post ko, krong, chairman pen, atum aphan neli pajir. Lasi non ke kejut angdeng an nangkele lo jo, lasi non ke mondoli pen tame, pinso apura pen tame, apura pen tame, kopine kenangsot, ula neli lang ho, kopine tu, pute, apor pilo, Phangchohem aphan tame, apor pilo, Ingti aphan tame apor pilo, mondoli aphan tame apor pilo, kopine kenangsot dolang pote, kunum pilo. Apor pini ya, minister aphan tame. Nelitum thangta sing ove, athe ke nelitum kam pen amat thangta keklem uda de bang ta chepanong thekse da mondoli along sitame, lasi nelitum api apo kopine ke kijin ninghang do pute pu nelitum dukung amung taman pusi Karbi amapla pen jok sitame la nelitum non kachepadon alangli pastor aphan si aphrangsi hangponpo. Dak mati aphan pupon abang lo mate minister aphan si ako neli pupon pupon alangphan puho pen jok sitame neli alangphan pupon pupon. So, lapuson athasi ako mondoli along kija kera ko, mana kera tha, kera ko pastor lo, alangphan sitame ako pupon pupon. Lapen nimarli anat ya kadokave pusi nelitum nimarli a president aphan sitame ingthurponpo. Lapen amat ke kopine detlo, lasi ako youth a department aphan, dak along atok pusi youth a department a president. Dan aphan ako ingthurponpo. Ini adukon, yang aphan ako ingthurponpo. Thangthu arong abang bra doma, do budal aphan tame Karbi Anglong Flag Meter tame ingthurponlo. Kon, di bos alangphan si ako ingthurponlo. La, dalam nelitum ne kam pen ajat pen masi nelitum ne kisik pini la dolo kami ning matha dolo kami sik thek kede sono lasi nelitum ahin pen ansi ipon thek. Pini lapuson athak donye boyar pen tame ning isipet lapen kamatha isipet pen ajok Arnam dak atum pen motor bokata mesen pen pini lapuson kepachun long. Lapen Arnam pen kelong aphi sasar tame ako mo ladak pajedet an. Tadame, tadak le chodame, lasi nangtum aphan aphansi patingchon. Arnam heri pidanang, apor kine kipi apor kine guru pipa. Aphrangsi, itum Reverend lo, la aphansi neli ingthurponpo, si itum thang, thedung. Anong isi athang kini dolo tame itum pen, itum akorte thang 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 asisik kabor-i pen ajoksi itum ta kedor de bukhe pen kamatha, kini ini pen tahai lo si itum lasi. Saget pen tame pini langphan pakpanong tang, anong ini itum ingthurponpo. Ronghang arong akambura atum aphan si ako neli ingthurpo, itum dak non choni chepadon arong akambura aphan. Si non atum aphan si. Lapen dun thulong pen hanglo, itum akorte sonjoy nang vanglo. Lapen dun thu itum pu aphrang aparlo, itum arong thaklo, Pratap Singnar, latum agamra dote, latum atum ingthurponlo. Lapen Singna arong, Singna asor lo. Itum believer charlo, itum Rongpimi, alangli ke mondoli arong ta pastor lo, alangli akam arpu ta alangli ke reverend lo, lapen arong ta alangli halo ke sar lo, lasi non itum apor asar lo, alangli aphan si non itum ponpo, neli sangho aphan. Adunthu, hangko papra panjini na apor ke dak ulo jo, itum reception apor lo, sitame ako neli itum pontulang, Anchoche arong, itum la area, itum so area, Anchoche Terang arong kalang. Gaonbura dute, pacha ako itum pontupo. Ave ya? Ave ente pura piko te keda jo, ave da ko si, insomar son si, gaonbura atum si neli hanglo tame arong amekar kal dalo si neli. Ilan si neli kon toklo, si. Choro parpiklo, ladak Donni apujar tame ning mepik. Mo kita lang de, guna. Puta mana kita mati. Dolang ya, punya di. Don ya, pi dolang ke, dolang. Dolang mana ni? Aku dah sana, dah dolang. Mo, alu dolang. Asman ke, nung ke, kijut, ason lo jo, kadokave kam tame tum tangelo. Jena bang ke thurpet na. Thurpet na. Lasi non kijut si deacon si army hangpo la, video te tum amen kepo, ke pen le ni pulo. Aphi te ke dong la, aphrang ke da aphrang ini, hala lap ke, lap ke bo, pati mo, aphrang la me takon, takon ini, an, ito tong ma takon ini. Lasi, kebetulan dak local deacon mo, dun, kiling la, yang nangpo, yang, kardom. Kardom kang laman pen chengpo, anggi si pangru sena. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ha Jisu aphan choro nangkanghon lapen kangjinso tete nangkadam Jisu. Hemphu nangkanghon ajoksi Hemphu abangphutin. Pini apor labangso Donni aporiar along. Kadokave kachingki lapen kethan along lapen labangso politics mate labangso bari bang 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 bangso along pen kecheng pen ke-an kelong tong apot ajo pilo. Ar nangmen pherong lo pon lo por. Bangso amei kecheng lapen ke-an kelong nangpanakap kedong apot ajo pilo Jisu. Hallelujah. Siap nangkadam Jisu, sibar bela prang chorong lo. Amen. Praise Lord, praise Lord, praise. Wala pudam piyo, ya na ke. Slowly tha, sir. Slowly tha. Nang bek do, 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 do. Thank you, sorry. Non abangke dak church ahem dam arnam kardom lapen ahirjume hangpi-et aphi si non abangke dak ahem nanglelo. Lalo dak ahem lahenlo jo. Non abangke arloso ahem ako puthot dak kevan thusi dak pini ke la kadokave jirpi jirpo aphan kachepha atum an aphan chipipo chepajirpo do-an ason ta kechup kejunji aphan kipi aporlo. Lasi non abang ako dak nangle-et si non abangke arloso ta kevanglo, pen penso ta kevanglo, latum pachor parup-etlo, lapen pu la minister lo, lasi alangli minister, alanglitum aphan arnam kardom pi abanglo, lasi non vangbomlo, lasi ilitum lang-un nang, non vangbomlo. Non la adim nanglelo. Oh, langmepik di, ahem langmepik di jo. Ahem langmepik jo. Jo non. Dak kedo ahem lo, jo kedo itum sitame dak inghong phrong lo jo. Alo itum ako hem arlo ta lun sunang di. Jo, langmepik so ke biren lo di. Di. Ready, three, two, one, zero. Oke. Banghini ting lok di. Oke, na tuan kan kita tolong po, prap, prap, deh. Dah, chok lang ke. Oke, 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 dia, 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 oke. Oke, dia ulang, oke. Aduh, ini kita tolong, dah, dah, prang po, oke, tuan ni. Nephan ji mene nang ke. Oke, oke. Chok lang ke, dah. Oke, non ingthan po, lalu si, lalu ingthan si prang ke. Itum along lang tong tong du Reverend S Ingleng. Dei, alangli si non bangso cake aphan arnam arni hangpipo, alangtum machit thelong mesen pen kadokave dosir aphan non apor pilo, bangso cake aphan arni hangpipo. Arnam kardom sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kangchune kedo jakong thepar Nazareth Jisu. Hemphu jo lapusonsi pini chinghon akorte inut lapen chinghon angjir inut. Alanglitum ok isinat plangsi pini penke Hemphu isi hemtun ason plangpo. Labangso hemtun planglo tangte jo lapusonsi kiru kithai akam alangtum klemvek nangji aron do. Labangso akam angthek aphan Hemphu pini labangso cake alanglitum amen pen John lapen Rupjili. Banghini labangso amen pensi labangso cake ke-ongdung aphan kiru kithai kipi chengponpo. Hemphu lasi labangso cake kedokjok mate kedokjin kechomesen monit atum akar-i kecho aning kedok ason athak alangtum achethe akai alangtum afamily along nangpeplang tha. Pen bangso cake akangduk jom ason athak alangtum lapusonsi kangduk jom pen hem rit kaboche along Hemphu alangtum aphan nang ahirjume pinon. Jisu nangmen aphansi bangso cake ingthanthe aphrang ardom pen. Amen. Anon ke nangtum komat aphansi pi prima, pi prima, pi. Klem ri. Endra komat aphan pi prima, 21 pi prima he. Sir. Mi prang non, anke. Ampai pu aphan si pin non. Prang si pin non. Ko ha pu tip joi ko di. Ekdom pu pu. ladak Donia poriyar atum aphan pangri pangdon akam kecheng pen kejut lapuson thang kasiksak ta ave bo. Pini dak Ingthu hem lapen Ingti hem Arnam arlo ateng pen kepija kori along than mata siksak ave, mesen pensi Arnam angno kadokave keduk penong peme, than tame kamthe ave, arlo ateng pen kecheng penong peme. Te armu penang an kachetong kedo pen abangphu aphai nangli pu ithekji ma? Pini labangso John Phangcho lapen Rupli Ingtipi labangso marriage pon along si penang an armu do bang thot thok thok ya suse nang armu do gram ta yak ye si onglo. Dim kave tipu bharan ta do tu pelo. Ni do kave armu open tong long kota me. Te nangli labangso pangri pangdon along abang ke kobani anu kaprek kopine nangkehilidun ave bo? Labangso along thangnat ta kehili ave. Labangso along mesen pensi pu Phangcho pen lapen Ingti hem lapen Muli an tame mesen pen rong rup an tame mesen pensi phan mesen pen. Non ke kecho kejun apor lo, lasi non la kadokave sitame kechodunji, kejundunji lapen kachetongdunji aphan kevang atum saise lo, lasi ahem langmepik an lapen ahem athepik an, ketung kedang anta ne nangpaklangpo, nanglang non, netum nanglang non dei, ne nangpaklangpo, la ko-an si dak ketung kedang adim kecho kejun adim ta mepik an lapen alon pipi an lapen athok dopik lapen labangso jutang lapen labang adam asar ko-an monit atum aning arong pikpik lapen latum kiru kethai ketun kedang adim tame jo heloving an hem pen paheloving an jo. Pu la kabiya hem pen ta heloving, lasi nanglang non, dam atum la thek longpo, lasi dei ho, nanglang non dei ho. Ako ne damlo, lasi nanglang non. Hadak lo kecho kejun adim lo. Heloving an. Cho adim, apu. Lake apunu lo. Jo. Apunu lo lake. Apunu lo. La, Rupjili apunu lo pini. Phangcho hem kedun he. Rupjili he. Laso apunu lo. Lasi non kecho kejun adim la ma. Lasi jo. Heloving an. La non kecho kejun pibomlo jo. La alangtum me kiru kethai lo. La alangli ke labangso adam asar along lapen alangli ke ekdom lang kachechakdun abang lo, lang kepador hu abang lo. Lasi alangli ko-an alitar pen labangso program mane non kedamtang 700 lo. 700 lo. Botor lo, 700 botor lo. Apoisa abang ke 4900 lo kelitang. Lasi ako mo dorde pute ako en namthupo ya lo. Labangso program along jutje tik ke ba dorde tik ke nangli si chechakdetlo. Lasi choro nangli lason kachechak lapen lahai kerapdun ke ba kesung ave dei. La non an kecho lo jo, lasi do non an pibomlo. To an pilo. Pu ke alangli, mo alanglitum theklonglo, alangli ke Rupjili Ingtipi alangli sarbura lo. Pen nanglitum aphan labangso pangri pangdon along ke komat nangkehilidun lapuson ave bo? Kadokave ta mesen. Oh, halo. Non kecho kejun pibomlo. Non jo ahem palangmepikpik jo dei. Kedo ketha adim kecho kejun adim ta langmepikpik jo dei. Palangmepik an. Jo, non chobom junbomlo. Pipe ong ne. Non abang ke la anuttin aphan avan along han an ketheklongji lapen arje ketheklongji lapen kedo adim theklongji aphan neli arje chepaklangpo dei. An pibomlo. Jo kecho kejun adim ta dei, ahem nudeng bhari bhari jo. Jo. Kecho kejunlo. Oh, sar kesar atum. Si. Chobom junbomlo. An kecholo bo? An cho-iklo. Kopi ok, ne kopi ok lo? Wedding, ne he phak ok to cho, lang ok to cho, broiler ta cho. Sop an ok ra cholap dei. Sop to cholap ne. Ok dopik dei. Oh, dopik. Komat asor lo nelitum kente? HDP. HDP pen. Oh, choro lo dei. Ke phan Arjuna. Dei, achar. Dei, non an cholonglo. Dei. Jo an mantha jo. An, an, an. An cholo bo? An cholo, an cholo. An cholo dei. Ba, ok. An cholo jo, jo, do. Nana pen lo ne ho? Do lo jo. Pu ke lama asar lo, tumi chihu, chihu pu, chihu dia abang lo, lama asar lo. Si, non ta lama asar ta, kurusar ta an kecholo. Si, kedo adim ketha adim ta mepik jo. Yo, phan kecho lo, yo. La, pi a-ok lo ne? Phak ok do, broiler do, lang ok do, ning hang ling cholo. Kalang. Seta ne ke phak ok si chodun rong lo. Oh, to. Sopi pon lo ne lang ok chi de ke. Mane lang ok ba ke cholong ver lo, pusi non phak ok chorong lo. Kalang ma, to. Broiler. Oh. Jo. Mas ok. Arong dopik ketu kedang pamepik. An chobom lo, kudan kecho lo. Lake aphu phu lo, lake non Phangtheng Medun Rupjuli. Rupjuli Ingtipi alang aphu lo. Are, Rupjuli aphu phu lo ke dei. Thang klasik sak ta ave bo. Ave. Lapen labangso program ke pini ke ladak ke, mane bang nangkilidun ason ta ave bo. Ave. To. Program kelong pame. Oh, to, to. Ladak bang ko-an abang pu chetong dolo nangli ke chinidam. Non ateng kevang tang an bang ke pharo hini bak le. Pharo hini le lo. Lapen non bang vangbom la. Vangbom la. Pen ladak ok ling ko-an si kepador lo? Ya, konter sira lin phokep bak le. Lapen si keton lo. Lapen si keton. Lang ok do ma? Lang ok do, lang ok lin phokep bak dokok tahai. Pen bo-ok? Bo-ok ta lin phokep bak do. Ado be konter hini bak ok le lo. Oh, konter hini ok le lo dei. Anu nang mesen thang kasiksak ta ave. Thang kasiksak ave, ekdom bang sikdang pame lapen anam hirjume pen po he. Kalang ma. Ado be kesikdang ta mesen. Oh, oh, oh. Komat asor ne? Neli, pine ke Langsomepi asor tame non ke Diphu si do. Pen Diphu pen non pine kam choklem bon ke Khatkhati four lane highway asonsi pine four lane company along vekdun bom kami dak Pongsar lo, pine biya pulo lasi. Nangchehang lo, nangchekhobor lo lasi. Neli ke ame lo lasi nangchedun. Oh, te dak Pender hem kup langmepik lapen kedo adim ta mepik lapuson nangli ketheklong pen nangli ning karong. Pender hem ke langmepik lo lapen kedo adim ta mepik lo lapen alanglitum same isi mesen nangji pu arnisi ke mesen nangji, lang mesen nangji pu ajoine si alangtum ta chipiduk pen khorcha lo penang an Pender hem kelang ateng te Pender hem ta ini lakh, der lakh lason aniyom asonsi mane ador keso ape ahem lasonsi theklonglo, mill sob kotei pen kangni adim pinso arloso kedo kethak adim ta langme-o asonsi theklonglo, ning sam-olo, alangtum ta khorcha olo. Seme kevang kelang an seme non kepaphi atum ta lason anat le charlidun asonte mesenji pusi neli ta ahirjume asonsi pidunlo. La neli ong lo. Si, kardom kachepilo lapen aning arong pen. Lapen lason ong, ini dak pamena. Kecho kejun kedo. Mephun, mephun. Pen kevang. An eng ketang ibu ta mesen. Kecho jo ta bosor ko kan ta mesen, amonit ta dolo, chetong olo lasi dei. Oh, ahun ke thik lo. Oh, choro lo, choro lo. Aning arong. Oh, la, la, choro yo. Ke thai atum lo, an choro. An kecho lo, lasi. Lake, oh, jo. Lake Karjong Keso along actor lo. Nanglitum ta Karjong Keso pu video theklong tahai lo, la neli channel along kali seme Sar Marson channel lo. Karjong Keso pu actor along lo, lapen lapu me. Nanglitum ta pu te Teron arong, di. Teron arong pen kevang. Alangtum ta, ya. Ong dolo. Ong dolo di lasi. Alangtum ta non an kecho lo dak jo. Anuttin ta kecho kejun apor pusi arong dovoi lo. Tu nanglitum aphan arju na. Nanglitum konat ahin pen ni ho? Nelitum Tarapung ka. Tarapung pen. Lapen lapu ke Jopo ka. Kaching Rongtereng pen. Lapu ke Tarapung pen. Ingti Sangho. Oh, Ingti Sangho, lapen pu ke Hem Sibel. Lapen pu Rongtereng. Singnar Sangho lo. Banghini. Koson lo nangtum labangso pini dak kevang pen ketheklong pon, mate kelong pon ke ko-an lo, nanglitum aning karong, lapen akero kepi kangtung ke? Pini ke ning arongpik lo, athe ke la non pini pari pangdon ke neli kasopi lo, si, itum hem si lo, si la keklem pon, ning arong lo. To alangli ta kachorudun lamthe lahan lo. Pen pu alangtum arap ajirpo atum lo, atum lo. Lapen dak pen ta ne lang-an bom, lang-an bom la inut. Ekdom ason tin ta keklem kedam. Neli theklonglo, lasi pu alangliphan arjusi nang ho. Alangli pedap pen keklem kedam dode sangse alangliphan nangchini nang, nangchinine ta nang, lasi konat pen ahinlo? Neli Dokmoka pen. Dokmoka pen. Ta kopi sangho ne? Ingti sangho. Ingti sangho. Nang neli Saidu hem lo, apok lo. Nangli Saidu apok lo ke di. Kalang lo. Ketun kedang pen nanglok kadokave lo chet, kecherap chetu pen lo. Nangliphan si anghor nangpidetlo. Kalang lo. Dorde phuphe pen chenglok. Kalang lo. Kepador nangji seta. Alangli sitame nangchepaduk-olo, alangli Saidu apok lo pulo. Konat pen tha? Dokmoka. Dokmoka pen lo. Pu anak khelo ta dak nangdunlo. Pen dak nangdun pen nangli Saidu apok halo sitame ladak arong kosonlo nangli ladak Dipluso area nangli kosonlo ladak inglong arlok lang lapen tomon aphan nangli kelong dam? Dak Dipluso pu adim abang ke kedo kethak kadokave metuk. Tapi ketun kedang, kedam, kevang sitame. Thang problem ave. Nangli koson ante dak labangso Dipluso ahavar nangli kevang pen kelongpon ke nangli? Kelongpon mane dak ning arongpi anlo. Pini abang ke. Kalang ma. Oh, cholo lo. Si kedap pen nangli keklem kedam nangka inutvet ke nangtheklonglo mane. Chonvoi mane klemrok lapu jo. Dei. Non abang ke actress actor atum an kecholo jo. Nonsi actress actor atum ke nonsi an kecholang jo. Nangli. Non, mane aning dingpik latum an kedap pen achoche pin seta do nonsi an kecholang. Dei. Ta nangtum la labangso channel along la ketheklongpon nangtum ning arong pen like comment pidun tha. Latum aphan keru pidun tha dei. Nanglitum kelang atum aphan sitame nangthan he. Lasi pini alanglitum pen ajoine si julap on amonit tame an choi longlo. Ning arong long atum lo. Lapen man long atum longlo. Alanglitum pen ajok. Lapen nanglitum kelang atum seta alanglitum pen ajoksi ning karong longlo pusi neli nanglitum aphan nangkamatha do. Lalo lasi. Non an kecholo lapu ke la saipar atum lo. Nangli ning arongpik ma? Arongpik, non ta ok cholo. Cholo dei. Koson lo, pini a-program ke kecheng pen kejut. Kosonsi mesen dei. Ning arong kelong. Ning arongpik. Plengset. Botor bokan kendang lok kan. Assistant actor ke anta. Koson lo na, nangli ning arong ma tuve lapen tudap lapen non anta. Arong beda la. Arongpik lo dei. Arongpik na coffee. Dei. Lapen ladak isi akuni nanglitum aphan paklang thulang. Labangso alanglitum aphan gari kevekdun abang nangpaklangpo alang. Aning keme pen tong gari kevekdun lone mate aning kiti pen lone dei. Lekang ne alam chot he dei. Lasi arjudam nang. Lasi non arjudam nang, lasi alangli gari kevekdun abang aphan ta pachini nang, lasi alangli gari kevekdun abang kosonson ne. To, nangli ke gari kevekdun abang lo ke dei. Ante nangli labangso gari kevek ke nangli methang jongjong pen lo ma mate? Jongjong pen kali. Oh. Bang, to. Pia. Driver si klem choja. Kalang ma. To hem gari. Ante ke, oh, ante nang labangso alanglitum pen ajok nangli ladak kecho kejun lapen ning arong lapen hem mesen mesen lapen pada dak kecho adim ta decoration ta mepik, ante nangli labangso ning arong ke nangli si paklang tha. Dulu lo, mane, nonton ta, mane, kecho jun ta mesenpo. Ning arongpik. Ning arongpik lo. Pu alangli ke mo pen nanglitum aphan pachinilo, alangli ke ladak lang jo, la lang abong tin, la lang abong tin ke alangli lo. Lasi bong 700 ko-an po ha? Bong 700. Te bong 700 pulote non ron lap lo te bang 700 ke dopo. Lapen nuti aphan le kipi an lapu kalidet apotsi penang nang monit chetong lo. Lapen atum lo. Si lahai atum anso tame keklem madam atum lo. Lasi keklem madam atum non kecho kejun apor nanglelo. Lasi non lahai atum bi keklem madam atum lo. An kecho lo atum ta. Keklem madam atum lo. Si keklem madam atum duk vai vai lo ma? Lang vai hai lo ma? La, Rongphangthong nangdun. Family pen nangdun jo. Okay. Jo, alangli chor lo. Nangdun. Si, non arni kangsam ansi kevang. Nangtum ta kevang pen ketheklong ma koson lo ante. Nangli mesen lo. Mesen lo dei. Kedo kethak kedo. Oh, lapen hem kedo. Oh, choro kedo lo. Oh, choro lo. Lalo, lasi pini anuttin tame akechoro pen pulo, lasi pu lake ke pini ke bak angle lo. Pini ke bak atum lo lake. Pini bak atum lo. So chokpo, lasi pini karju, anuttin ta nangchethan karju, ilitum arjulonglo, lasi pini a-program ke lalo, lasi pu actress atum ke an choketang lo, nonke ako, nonke alangli, pini non la an chodet te, arloso nangli hem kecheponpo. Apolok ke. Hello. Te koson lo kemen ma te, jengtoi jengni. Lapu ma. Kemen. Jengtoi jengni pu ma. Jengtoi jengni. Jengtoi jengni. Nangli ning arong ul ma. Ning arong. Arloso longpon lo ke. Oh, sopi bina ke. Ya, oh, sopi apok. Longpon lo ke. Ke penap pen nangli hem lo ke dei. Kalang lo, penap apor abang ke neli hem lo. Oh, penap apor ako ilitum penap thekthu longpo, je penap ke actor Phangcho hem lo, actor hem lo, lasi itum theklongpo, lasi lahan lo. Penap apor itum hana. Penap apor itum hana. Bu langli, langli ta dunji ma, penap. Oh, dunji. Dunji, penap mane ningve pen lo. Oh, ningve pen lo. Jo, ningve pen si kedun pu tho langli ke. Dei. Dumi thangmi. Lake actress lo, lasi. Te, inon ke nangli ke. Phangcho hem chedunpo ke dei. Phangcho hem chedunpo ke dei non. Arni kangsam hedi. To nangli chethan ba mitha Phangcho hem dunji nangli ning arong pen. Mane non lo bo ke bar dei. Nangli long mama lo nang adunji. Lapen nangli sarbura. Nangdun tahai po. Dei. Te nangli ladak pini kevang atum an aphan nangli long nangkachetongdun ajirpi jirpo atum doson an pen nangkevang atum aphan nangli kechoroji aphan pingtung ma. Ning arong pen alangtum aphan kechopha pen ateng alangtum kevang anti pen apotsi ning sami pi an. Choro lo. Lasi nanglitum labangso pachor parup ko-an aningkan mesen nangtum labangso kapaplengji pu akemang damlo. Nelitum, se pathu pen. Ningkan hini pen ansi nelitum kemang pon do. Nelitum kachingki cheng pen nelitum angbong Arnam aron pen klem nang pu labangso aron pen nelitum pini an kepleng asonsi ketheklonglo. Itum kemang pon akam lapen piloma mondoli aphan lapen methang apei apo aphan itum man pen lapen man pen ajok chepina lapen lason lo pote itum piloma Arnam pen tame sap ahirjume itum kelongji ason do pusi itum ning chethe pen pini itum kedamtang apor pen an itum kemang pen pini an keplenglo. Lasi pini lake kevangjilang, mo kevangjilang ave atum lapen itum aphi ave atum aphan sami lapuson apor mate lapuson klem ponte pusi nelitum akemang pon do. Lasi labangso along akemang ponte itum pu chinghon achor pen pini pen ke itum pachor cheparup tanglo. Lasi labangso along itum angbong banghini angbong sami itum along kamkhe thangnat ave. Itum ning arong pen itum labangso kachingki cheng pen pini an lake ongdung pen kachetong along lake ning arongpiklo. Lake pi apotlo ma pulangte hem Arnam ahirjume pen lapen kopai atum pen ning isi itum ning isipet ason kedosi itum pini labangso akam thek chetheklonglo. Lasi pini kadokave aphan name ning arongpik kachetong do-an atum aphan sami lapuson apor pini nangchetongdun. Bangphutin sami Arnam ahirjume pen lasi neli pini nanglitum angno, rat angno, neli lamthe lamsi nanglitum aphan akero pi thekchot. Ta nangtum aphan pari pangdon abang amen komatlo, komat minister si nangtum hang? Pini nelitum pari pangdon labangso banghini Arnam aron pen klem nang pu labanghini angbong nelitum minister lake itum methang denomination amalo Reverend M.S. Ingti, alangli si pini nelitum aphan pachor parup nelitum aphan en pontanglo lapen deng pontanglo labangso alangli sitame lapuson apor ahut itum akemang along lapen akam along alangli nangpechun lapen alangli nangchetongdun pen apot itum pini labangso akam kepechun thulong apot alangliphan sitame akero pi parpiklo. Non ke ante arloso hem kechepon lo ma? Kalang lo. Non ke arloso hem kechepon lo ma pu? Lason lo. La hem tangho ason. Eman peng. Pi-et pen non puthot alanglitum ahem asamun kachepon. Non ke arloso longponlo. Longponlo. Te khei tilup kanghor atum lo. Non kedamlo ke dei. Kedamlo. Langlo. Thalang, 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 thalang. Oh. Nonsi kevang lang ma? Kalang, nonsi vang. Nonsi vang lang. Bang ko lang kevang? Kevang do, ta thek kum chu-et lo bom dam, bom lo bom pelo. Oh. Tum banghini ajo. Oh, to, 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 to. An chodam po ke, non, ma. Oh, chetong nam nai pola, pinso arloso ma. Oh, oh, to, to, to. Alam ken. Nala gari ke tha. An tha bole da. Gari lo. Dei ho, nephan hedi, ne hapu nephan nangpek thak. Hei ko nephan nangpek thak te, hapu arloso abang ne dai. Hula, hula bangso ke, hula bangso. Mane ini bisa nai bolam le. Non ke. Non ke. Kadokave pin patuve lapen pini narsini an ladak kehem program pejose non abangke arloso ahem kachedunpo, non abangke pangcheng kedunpo, lasi non gari chethap-etlo jo. Halo, lapen puta kedunji atum hai selo. Okay. Okay. Arloso hem kepon pu bo. Oh, nang arloso hem kepon pu bo. Te mama lo nang adun pu arloso thun ke. Pi apo atum. Lake arloso, pinso arloso hem chevanlo, lasi gari pen vangbomlo, la non lahenlo, lasi non ke penap pen ke pinso ahemlo. Gari pen vangbomlo. Nang alilo. Hai ke nang alilo. Hai ke nang alilo. Alilo. Ya, gari lo. Lake arloso na gari lo. Arloso gari nang alilo. Arloso gari nang alilo. Lahenlo. Nang alilo. Nang alilo lake. Arloso kevan pailo lo, lahenlo. Dung serak rak. Arloso hem chevan lo. Si non thai lo po. To arloso kanghon atum lo ma? Arloso aphan kanghon lo ma? To. Arloso van longchilo? Van longchilo. Oh, la gari arloso dolo bo? Gari arloso dolo, non gari pen ason aphan si chesik bomlo. Oh, ta ta. Lang tung tuk lo. Longpo. Oh. La Bangali bo? La Bangali, kita. Lagi bang. Nang chekechevan lo ma? Oke, pinso hem. Arloso chevan longchilo ma, ito da? Oh, van longchilo. Lagi mana? Oke, hem. Kepon. Nang ning sam bu. Sot opti ko lagi. Ngi lapu ban ngi mutiang ta. Ka, ani pi chingthum, ani ho, da. Da. Ani pi ching.